Bonjour, un petit tutoriel aujourd'hui pour vous expliquer comment récupérer la couleur présente sur un logo afin de se servir exactement de la même couleur sur un document tel que Word ou PowerPoint afin de créer un document qui soit plus harmonieux et plus homogène. Il nous faut d'abord pour cela ouvrir notre image avec n'importe quel logiciel de dessin, à minima le modifier avec Paint qui est en général présent sur toutes les machines. Utiliser la petite pipette ici pour récupérer la couleur. Je souhaiterais récupérer le rouge ici dans mon logo. La couleur a été bien récupérée ici et je vais pouvoir aller modifier des couleurs pour récupérer surtout ce qui m'intéresse ici, son code RVB, c'est-à-dire trois nombres qui représentent la quantité de rouge, de vert et de bleu. Ces trois nombres assemblés représentent de manière unique chacune des couleurs. Donc ici nous avons le rouge qui nous intéresse qui est 232, 37, 46. Une fois que nous avons noté cette couleur, nous allons pouvoir l'utiliser dans d'autres documents tels que Word ou PowerPoint. Prenons un document Word. Je vais pouvoir ici sélectionner mon titre et choisir de mettre une couleur en choisissant Autre couleur. Je vais choisir une couleur personnalisée et saisir les valeurs que nous avons vues tout à l'heure, à savoir 232, 37 pour le vert et 46 pour le bleu. Je vais pouvoir valider et obtenir ici le rouge que j'ai souhaité. Cette même couleur va pouvoir être de la même manière utilisée pour un objet, un cadre ou tout autre objet qui seront rajoutés sur Word. De la même manière sur PowerPoint, je vais pouvoir également choisir un titre ou un bloc d'image et rajouter encore une fois une autre couleur personnalisée. Et là encore une fois, saisir ces mêmes valeurs, 232 pour le rouge, 37 pour le vert et 46 pour le bleu, et encore une fois récupérer cette même couleur issue de mon logo. Voilà comment récupérer une couleur depuis un logo, encore une fois en utilisant n'importe quel logiciel de gestion de photos. Et si vous n'en avez pas de particulier, le logiciel Paint présent sur quasiment toutes les machines vous permettra très facilement de récupérer le code RVB d'une couleur. Merci!